Kardom kar bienglong pinya video kelalo nona kimi lamarjan men kelalo lupong ajang El Julti cinema production men ke bonda pon litu labang so lamazan puthot lang iglong pokalang tum ke bonda lamazan nasi pini ke labang so lamazan putak le full detail lang isinang to tangte a video le start klonang labang so lamazan je pajana bang phi lage nonam che thang klong address mate aji ke men nai je pajana bang phi alang li men ke nisa nirmali alang li phanile tum labang so lamazan alang li je pajan the iglong ji lapen labang solang majalong je pajana bang phu laki mosen sam actor alang li men ke gotam terang alang li phansta melutum labang solang majalong theilong ji lapen dotholang ilutum ke ching hon nai actor alang li men ke harmony be alang li phansta melutum labang solang majalong alang li je pajan theilong ji labang solang majalong cameraman mate editor rong gelai ken lo bis morang lapen baburam ronghang alang lutung si labang solang majalong ke mohor klem don igatum lo lapen labang solang majalong fan producer abang phomen kelalo lokas phangcho na to labang solang majan mate video loba modal tum nang iji bote official El Julti cinema production youtube channel long senang tum nang iglong po nan tum mason ka ke karbieng long bo penonam chet thang klong a video hoilang iberete nan tum handshake channel official lang sarka ping non lapen like taping non lapen comment lang tne ri pinya video kelan sikang ton lo kurwang thu